आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं आरपी यादव, फर्स्ट क्लास माइंस मैनेजर, जे एजुकेशन गाइड में आपका स्वागत करता हूं। आज हम माइंस मैनेजमेंट के ऊपर चर्चा करेंगे। फर्स्ट, इवैल्यूएशन ऑफ मैनेजमेंट थ्योरी एंड प्रैक्टिस। फर्स्ट, बिहेवियरल मैनेजमेंट। व्हेन द साइज ऑफ द माइन वाज स्मॉल, द ओनर एंड एजेंट would contact the person one by one to get feedback and to give instructions। जब छोटी माइंस हुआ करती थी तब ऑनर और एजेंट हर आदमी से मिल करके उनसे फीडबैक ले लेते थे और उनको इंस्ट्रक्शन दे देते थे। लेकिन जब आज के आधुनिक युग में माइंस बड़ी हो गई हैं तो मैनेजमेंट का तरीका भी बदल गया है। सेकेंड, प्रोसेस मैनेजमेंट। इन दिस केस the industrial engineering work, study, etc. were applied for the management and management was done. Third, quantitative management. In this case, use of the following tools were made, like operational research or program evaluation and review technique, PERT, PERT भी कहते हैं, इसका शॉर्ट फॉर्म है PERT, PERT, Program Evaluation and Review Technique, and Critical Path Method, CPM. Inventory control, linear programming, simulation, etc. Fourth, system approach management. American thought of management as a system. In any mining operation, there are large number of system and subsystem work. Such system and subsystem are properly defined, properly correlated, properly interconnected, etc. The whole system work under certain external force. This is known as supra-system. The manager has look after the system that they are properly working, well defined, correlated, etc. Moreover, manager has managed to supra system. Under this condition, if any input is given, then output with efficiently will come. Fifth, contingent approach to management, or if then management. In this case of management, there may be some contingencies. In such a case, some alternative solution should be available. This is known as contingent management, or this is also known as if-then management. Scientific management. Principles of scientific management. A.F.W. Taylor. All possible brain work should be removed from actual working place and located at planning place. साइंटिफिक मैनेजमेंट में जो एक्चुअल वर्क ब्रेन है उसको एक्चुअल जगह से हटा करके प्लानिंग सेक्शन में लगा दिया जाता है। फर्स्ट, all possible brain work should be removed from actual working place and located at planning place. Second, functional management should consist in so dividing the work each man shall have as few to perform as possible. अब हम देखते हैं एलिमेंट्स ऑफ मैनेजमेंट फंक्शंस। देयर आर 4 आइटम्स। फर्स्ट, प्लानिंग। सेकेंड, ऑर्गेनाइजिंग। थर्ड, डायरेक्टिंग। फोर्थ, कंट्रोलिंग। प्लानिंग क्या है? प्लानिंग मीन्स व्हाट इज टू बी डन, इट हैज़ गॉट ए फ्यूचरिस्टिक सीन्स। प्लानिंग में फ्यूचर का सीन दिखाया जाता है। ऑर्गेनाइजिंग, दिस मीन्स हाउ वर्क हैज़ टू बी डन, इट हैज़ गॉट प्रेजेंट सीन। It requires various resources like 4 M's: material, machine, man and money. It also required some time for doing job. Directing,
This means to give direction for doing the job. Controlling. This means control the work for establishing standard and to ensure that quantity of the job is very good. By some authorities, a mine directing and controlling under the same head of controlling. There should be proper bending of line function and stamp function. Under any head, there should not be more than 5 contact persons. Organization. This is a mechanism or structure that enables the person to work efficiently and collectively. आज के लिए बस इतना ही। आज आप हमारे जय एजुकेशन गाइड चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए।